Ini jawab Bapak. Hai guys, ketemu lagi sama aku lagi, Amel. Sekarang kita akan membuat muka-muka. Hah? Muka-muka? Apa itu muka-muka? Yuk kita lanjutkan video ini. Let's get started. Kita akan memulainya. Ayo. Nah, ayo kita mulai sekarang. Wajah cantik, wajah lucu, wajah imut dan gemesin, wajah jelek, wajah kusam, wajah kusam, nah itu teman-teman tadi wajah-wajah. Sekarang batuk. Batuk, ayo kita memulai batuk-batuknya. Batuk cantik, batuk cool, batuk alay. Paling jelek batuk alay ya. Nah guys, sekarang tadi belum ada wajah sedih kan? Sekarang kita tambahkan wajah sedih. Kamu gak, terus tadi temennya bilang gini, kamu gak apa-apa? Temennya tadi yang nangis kan? Iya, gak apa-apa kok. Nah guys, terima kasih udah melihat videonya. Sampai di sini dulu ya videonya ya guys. Nah, let's get started. Bye. Terima kasih sudah melihat videonya ya guys. Kalian bisa like, comment, and subscribe di bawah ini. Karena ini tadi aku lagi di rumah sakit. Bye bye. See you and see you dream. Bye. I love you too.